Pumanaw kan, kat di ka nagpakpakita kanya kiti kaano man. Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimet. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ak ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin kagayam, ti umuna asurat ngayon ta ikan biyagita, kat naggapo iti pagayam, akayat na ti pailingad, iti nagan agkari, at taga-probinsya, ti Cagayan. Imunan anay basa tayo da iti asurat papagayam, ngam kinidaw ni pagayam tayo agkari, ama ikan biyag kumatoy padas na. Bueno, papagayam, kasliman ti surat ni Gary. Dear Lady L, naimbag nga oras mo. Maragsakan ak unay, tanang ngagakmanen dagiti sigud a pag-aayat ko a dramatista ti Salang Productions nang runa kada Sir Perry Claro kan Sir Eddie Bona, babaan to'y channel yo. Kidawag ko maano mabalin, kat may drama to'y padas ko, nga oray na ibasa mon itinaminsan. Kat kidawag, ani Sir Eddie Bona kumati mga kam iti papel ko, ta iso ti paborito klaunay, sipod pa idi. Lady L, agtawa na kita ni tinasurok a 40. Ngamrugyak man ti agsalaysay, idi ka bambanuagak. Nadawalak idi iti babae. Isong agsusukat mat, tinagbalin ang nobya. Garay, anya man ti inararamid mau. Ha? Apay nanang? Permiti sangit ni Ira nga imay dito'y balay. Saan matamakaw awat dayja babay? Imbagak lang aruden adjakon kayat. Ipilit na pailat ti bagina. Dilakat agbainan. Ay, nagalasan ti kasta pa nagsasaom. Kaslaawan ti inam May mayadan ti kasta. Ngam timang namnamay ti awan. Ay, jak amukan ka. Siyak, ti maasyan ka dagiti babae. Akalpasan a pinaayat mo, katalikod am
saan akaslaawan anyaman na. Anya ngay nga rod nanang. Ket naganak kayo mat itinataar. Gary, kaano ka di nga ikalay sana? Ha? Ikalaysa? Wan, rumbeng nga kalay satan. Ang mga nagsikugak. Sigurado ang makapungtot dagiti kakabsat ko nagsikugak asanta pa yan nagkalaysa. Oh, diyan pa nakasagana ang mga sawa, Rayda. Anya? Imbagam kanya ka ikalay sanag. Idiada na pasamak ka data. Apay akas tamot ti bagbagam. Nagdagulit ka maten? Imbagak lang nga roden, ajak pa'y nakasagana. No saan ka pa'y anak kasagana? Di ka nga rod kumanagdatdaton kanyak Makauma ka. Dita ka man langan. Gary, ipapanam. Di nakpanawan ditoy. Gary! Makauma a babae. Dagulit. Gary, apay alikliklikan nakmutan. Rayda, pasensya ka. Ngam, agbrektan. Anya? Saan ako na naragsak iti relasyon ka? Isong agbrektan. Gary, pangasim. Di mo kumamat ibagati kasta kanyak Kasano ako nagbreak ta? Saan to kayo matngagasawa? Iso nga awan ti problema iti dayta. Makasapol ka pa iti sa bali. Naulpit ka. Kalpasan na naalam ti kay kayat mo kanyak. Isina naglata nagaslawan ang yaman na. Awan puso. Tanaglakalang para kan kapagay ayaman tirik nami a babae. Ibagam amin ang nakay-kayat mo. Basta sa anak kon anaragsak iti relasyon tarayda. Gary pangasim. Di mo kumamot aramidan ti kastoy kanyak. Kasyanak pangasim. Nakay-kadeng akon. Lipatan na kon. Kat lipatan kamitin. Nalaos ti pakaasi ni Rayda kanyaki ti day di aguntaway, Lady L. Ngamjak pulosing kaskaso. Takinapudno na. Nakakita akmanen iti sabali a babae. Iso ang naglakalaang para kanyak, tinangisi na kankuana. Iti may saguntaway a panagmutmotor ko, anag ka po iti kabangibang nga ili. Kat. Oops! At dayta, naipaigid kong tinaybalangan na kayo iti kalsada. Awanan bain tinangaramit iti daytay. Nakapungod dagiti imak. Nabarabatan dagiti matak. Nabusalanak. Sakit.
Di magbagay. Iti pa ng kabilda. Kan panang ulod da kanya. Marik na ka. Karayanti nangyaganda kanya. Anak, agyam anak na nakapuot kan. Nana. Nakita da kada ador nga awan ti puot mo iti abay ti motorsiklom. Kat inyag da ka di ti ospital. Nana. Anak ko, asino tinangaramid kan ka iti daytoy? Ikaro da tinaramid da kan ka. Diya ka mo, nanang. Awan na pulos tinakita. Kan awan tinangag ko at himag. Aniya, Nagsakit. Tentero magik. Nanang. Kunak numatay ako. Itidaidiha ka nito. idarum tayo dagiti awanan bain anangaramid kan ka iti kastoy anak ko. Sana nang. Diyak nakita tila nga daw, nana. Apa yun, anak ko? Malagip ko lang na dito. Babae ang napaspasa kita. Nalabit. May sakadakwada din ang balas kaniya. Anak, Siguro. Kaya't damat ngay palakam kanyak ti Sam. Ngay palakam ko kadakwada. Kare, anak ko. Pasol kumatlang ti amin. Saan siguro napasamag kanyak ti kastoy? No saan aga po iti kinadawel ko kadagiti babae. Anak, ang balbaliw kan, pangkaasim. Ang mga no at dapay dakdakas ang mapasamak ka. No itultuloy mo ti madi nga aramid mo. Saan anasaya at apagay ay amam tirik na dagiti babae, anak ko. Adon atawan tinapalabas manipod day di anapasamak kanyak, Lady L. Ngam sa diwa pay laeng itilagip ko. Kalpasan ti sumagmamano atawan, nangasawa akon. Ngam daksang kasat. Tain sukat nak ti asawak iti sabali a lalaki. Gaputa saan kami anadaan iti anak. Iti nasurok asa nga pulo atawan. Apanagdan nami. Pinanawan na konti asawak. Anang. Insukat na ko ni sa bali a lalaki. Kare, anak ko. Nagsakit. Nanang. Italabarik na ti sakit. Kansa ti maliputan. Anak ko. Isa ngayon palakam ko kadagiti babae idi ngayon sinsinak. Kalpasan a pinaayat. Kan naalak ti kayat ko. Nagsakit gayam, nanang.
Nagpulos impagaro padumteng ti kastoy itibiyag ko. Aliputan kan panahon na ti asawa. Agpakada ko ni tigayim ko ang nagpasken. Tagawid ako. Agawitan anak, agururayan ni daddy. Ah, Wan, mami. datlakit ti agbidot. Niraita day chay. Raida? Ha? Kari? Kuraktumat asika day ta. Kumusta kan? Nabayagin tayo dinaudi apan nakakita kan ka. Gayon ti asawak tinagpasken. Ah, Mami, alahag pa itibag ko Juneg. Nalipatak. O sige anak, Raida. Pero rupak unay ti anak mo. Gusto ka diti, taday ti panunat ko. Siyak ka diti akimputot kang kuwana. ha? Gari, nauli mo kan ti biyag ming agina. Katawan ti karbengam amang alman iti anak ko. Ah, Raida. Awan apulos ti rigrigat mo iti anak ko. Manipod ininaw ko. Nga agingga nga impas ngay ko. Agingga ita adakkelan. Karmaysa, di ka pulos nagbalin nga ama iti anak ko. Raida. Irwar ko di daginsen ti barukong ko. Manipod dito yan ko. Naglain ka Nalawag ang makita palagay ayam ti anak ko iti basketball iti paraangan ti balayda. Nakarkaron arang Ala, rupakan sige mga niya. Rod, kita man no, kabalam. Bayat ti panagtak. Sige, kasi dara Ana. Kaya't Yay. kaunay nga sikan. Kaya narakupen. Wala, masusulog tulad lang to kita. Kaya't ko kay pagkaw. Kaya ni panagkala siyak ti amam. Ganjak maramit. Sige, mama. Tsakwan man ka. Tagan sa balya na pangunang amam. Kat makikita kita ti kinasingit yu atwa. Anya, Kuma. pay. Siyak ti kadwam itanga kay ayam iti basketball. Anak ko. Makarik na akman iti himon. Ken apal. Emawan ti maramitak. Kasinwak ko mga agreklamo ita. Laban-laban, tayo sa tuntan. Kat siya may ti mo na nang lipot. Ken nang ikalang iti inam. Siya ti mo na nang pasakit kini Raida. Isugawan nga ron ti sabalya papasulag. No ti mismo apagig. Isuano pa na nagsen. Itirik na. Oh! Kaya nagsakit. Tinakam ko. Piliyak lahing tagulimak. Anak ko. Kabalak pay. Pwede ko na. Sige, kiti. Diyan nariribukan tinatalnabiyag mo.
Itisidong tinabangon ng mga ama. Sanay talaga, di kasayaatan ang maipaay ko kay ka. Anak ko. Siya na itatang sakripisyo para kay ka. Yeah! Kanayo na kastadyar aramideg Lady L. Agpatinggag laangan amang kitkita iti anak ko iti adayo. Tano nagbalin ako maidi a responsable a kaayan-ayan. Nalabit, Lady L. Naragsak ko matibinangon mi a pamilya kini Raida. Akaduwami ti anak mi. Ita Lady L. Agmay sa akon ngagbibiyag. Tadya ko nangas asawa pa'y. Taamkak apanawan daklaan. Numaulit tinapasama iti panagdan nami iti asawa. Anang lipot kanya. Aging galangan dito'y Lady L. Katagyaman ak unay iti gundaway. Ama idrama to'y padas ko iti biyag. Ajak tupulos. Malipatan. Tuy pagayam mo, Gari, iti probinsya, ti Cagayan. Gari pagayam ko, ulitak manen ti imbagakan ka idiim mo na, nga imbasak to'y surat mo. Awan ti umuna abapawi, takanayon nga adda iti udi. Kan kayat kuman nga ibinglay ti maysa a pagsasao ngampud no launay. Ti panagaramid iti kinaimpag kat sa ngagbunga iti kinadakas. No dakas ti mulam di mo nga rudnam namaan ana impag ti apitam. Ngam no kinaimbag mat ti inmulam kinaimbag mat nga rod ti apitam. Alakastan, Gari, katagyaman ak iting ka panagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Kadagiti amin adumdumngag, maawis kayo amang ipatulod iti padas yung aintay drama. Dito'y programa tayo Love Letter. Iti email address loveletter143@yahoo.com